Ye Ainungshi Pongin. Dimapur wa kinang tsakana Dimapur wa lia tsü tsanga kimu bang. Aser chua jak tsü tsanga ye ki osüta jak raksa. Aser kima kaba süngutsü tena punga wa ki osüta yaka luta lutiogo. Aji dang masü tsübo Pete Rocker London modong noklang ka sür ta yangji yangu tiji aliba tena keji noklang dak temawa ki ajak mo tetao ogo. Tao ta tim tim tulu ta administration board ni tokera diba nung iba ikan na rua reba nung chungur ta nijang masü saka aoben nung aika dang lir. Ta sünung iba ji ken tokera diba nung reba naksen ta administration board dang mibishia. Aoben de, etia ahi kena ase, update dibo enia kuri kena, etia angle para dikhai di ase, etu tak ahishe, enia koi ase de, aoben de bi na, guys. To, etia aru bi moi ghor ekta de jai ase. Etu khan bi flood kuri ase koishe, aro ghor, etu khan sob flood kuri ase, enia koi ase de. Pura pani ke di pura flood hoishe enia koi ase de. Etia toh moi late kuri kena ahibole pari ase. Apni khan sob logote etu para Taktuli area te kiman tak ahishe etu khan update kuri dibole mon ase aro bishi jun para etu Tuli side phale bia hua laga he update kuri thake. Etu karne yate aoben toh olop side te ase. Etu karne moi etu khan bi ahi kena update di dibo enia kurina aha laga ase. Etu laga bishi de 7 kg nishina mas tu khali thakise, sob flood para loi jai. Pani para loi kena jaise na. So guys, apni khan huni pai ase ki yate bi 7 kg nishina mas dali kena thakishe enia koi ase. Hoile pura flood kuri kena mas khan sob loi kena jaise enia koi ase. Aru bi kut kut te bia hoishe, etu khan sob moikhan eke logote jai kena sai sabo de. Guys, iman tak ahishe de. Etu aoben de thala power tiller bi etia bia hoi kena moikhan para dikhi pai ase, pani para enia bia kuri dia laga ase. Ekta enia fisher pond etu pura flood hoishe enia koi ase de. Aha karone bishi khushi pai ase. Sob ke good morning. Etu pani tu olop alag ahishe etu sal. Aru moi laga ghor bi etu bench tak ahishe. Mane poila aha para 2 feet nishina bishi hoishe. Aru moi khan aoben te, I think, ghor flood kura tu atta nota thakibo, hoile bi ki ki laga fishery khan aru pani kheti khan tu sob pura jaise. Hoile bi bhal bhal murgi chutu chutu ai jaise, gahori khan tu joa nai. Aru manu injure kura bi bishi tu nai, mane olop morning howa para. Etu para saman tu bia hoile bi, ki ki cheez tu bia hoile bi, Isor ke thanks di ase, mane jokhom sokhom nathaka tu. Damage tu olop ase. Kunuba gari tu loi jaise, moi khan yate duita gari tu achanak mon te eku aha nai, dimag te aha nai. Gari ekta thakise, scooty ekta thakise, etu pura flood. Aru moi laga next bi eneka hoise, mane bacha duita thaka tu bacha bachibo na, maiki khan bachai dibo, saman bachabo kura time te gari tu etu bi pura flood hoise. To aru next day etu school laga taxi ekta ase, etu bi Maruti van, etu bi paka. To etu bi bia hoise. Jana kotha moi khan gari tu ki jane, computer box tu kinise hoileo eni hoi jabo, hoilebi Maruti van tu moi khan sob pura jane. Etu nohobo nishina ase, hoile tar bi bishi mon dukh ase, mane aha hapta para tu bacha khan lui bira bole ase tu na yate. School duty na? School duty. To sob pura prarthana kore, thik ase. Aro sabji bari bishi ase, sabji bari olop Manu ahibo jodi moikhan thaka tu sabji para business tu kore tu na. Etu khan bi pura flop. Mati manu eman thakise na. Manu sabji ki ki thaka tu sob biya hoise. Aru ekta kotha. Ahibo jodi moikhan fishery bishi ase. Moi laga fishery bi charta ase. Aru moi ene part of chokes. Magur ena 2 kg nishina thaka, etu khan pulai afsos ase moi. Yate moikhan ahibo jodi kotha bishi bhag kura tu land of fishery. Eneka moikhan eni mate. Mane fishery pora raju khan bi, church khan bi, etu pora business kore. Hoi, hoi, hoi. Mas ja tu moi bhabana bishi jaise. Mane moi bi charta jaise. Administration pura porsong din chawal ek bag, ek bag dise. Oh, administration khan para. Acha. Etu ADC pura dise eneka kurina sob ke bhag kurise. Khushi khobor. Aru moi khan local church, Aobunzo Baptist Church pura olop envelope tu dise yate. Bishi ekdam blessing. Hoi, hoi, hoi. Administration tu network bi biya ase. Hoi, hoi. Hoile bi ki hisab pura Aobunzo tak ahibo napare. Apuni khan tu bishi khushi pai ase de moi. Eni personally, aro media eneka bira tu ajikali media pura dunia jai ase. Hoi, hoi. To bishi khushi pai ase. Hoile bi administration tu rasta bi biya hoa bi nohoi. Administration ase etu bi huni kena thakibo. Tate bi question ekta ase moi. Aru political bi ase to. Aru dusra NGOs bi ase to. Tok pa time te. Aru moi khan 2019 te Tulidi kura time te moi khan bi olop bi choise etu para moi khan bi ki ki para parise etu loi jai na Tulidi madad korise. Madad korise. Etu nishina sob ki madad korile moi khan sob Christian ase. Hoi, aru Ao manu ase, Naga manu ase. Eneka madad dile iman bhal hobo nishina. Hoi, hoi. Moi bhabana kura ase. Hoi, hoi. To etu piche te moi khan public ase, ki kobo pare? Hoi, hoi. Etu ase. Hoi. Main reason tu takan etu fishery pond tu yate bishi mas khan bishi pulai kena ase. Etu karne para tak apni para request tu eni like fishery pond side te olop hoile bi madad kuribi enia laga kobole mon ase na. Yes. Etu karne etu laga videos khan bi sob important persons khan ke pongchai di kena takan etia bishi mon dukh di ase fishery pond cha karne, mas khan pula karne. Etu karne para tak kiba ekta tu upai kuri dibi de. Etu ekta request kuri di ase. Moi ekta duita aro apni khan logote fishery pond dikhai kena jai jabole ase. Thank you so much time dia karne. Ita kya pora sang ase. Iba kulungba nang ya pora hima. Tsiji na? Tsiji. Oh. Iba chibu ya. Iba ni chibu lo de. Mera ye ye. Etu laga pani sob ahi kena yate jama hoise, jama kuri na yate etu bi flood kuri na mas khan sob polaise, eneka koi ase. Chalo, etu khan sob flood hua laga ase de. Aro takan laga rice khan bi rakha laga, etu bi pura pani para flood kurise, enia koi ase de. Hai. Enia ase de. Guys. Kina thakishe enia koi ase. Chawal khan tu na rice khan tu. Etu ulai kena pilau rice khan tu ulai kena yate sukhabo enia koi ase de.